Alfred de Musset, la nuit de décembre. Du temps que j'étais écolier, je restais un soir à veiller dans notre salle solitaire. Devant ma table vint s'asseoir un pauvre enfant vêtu de noir qui me ressemblait comme un frère. Son visage était triste et beau. À la lueur de mon flambeau, dans mon livre ouvert, il vint lire. Il pencha son front sur sa main et resta jusqu'au lendemain, pensif, avec un doux sourire. Comme j'allais avoir 15 ans, je marchais un jour à pas lents dans un bois sur une bruyère. Au pied d'un arbre vint s'asseoir un jeune homme vêtu de noir, qui me ressemblait comme un frère. Je lui demandai mon chemin. Il tenait un luth d'une main, de l'autre un bouquet d'églantines. Il me fit un salut d'ami et, se détournant à demi, me montra du doigt la colline. À l'âge où l'on croit à l'amour, j'étais seul dans ma chambre un jour, pleurant ma première misère. Au coin de mon feu vint s'asseoir un étranger vêtu de noir qui me ressemblait comme un frère. Il était morne et soucieux. D'une main il montrait les cieux, et de l'autre il tenait un glaive. De ma peine il semblait souffrir, mais il ne poussa qu'un soupir et s'évanouit comme un rêve. Un an après, il était nuit. J'étais à genoux près du lit où venait de mourir mon père. Au chevet du lit vint s'asseoir un orphelin vêtu de noir qui me ressemblait comme un frère. Ses yeux étaient noyés de pleurs. Comme les anges de douleur, il était couronné d'épines. Son luth à terre était gisant, sa pourpre de couleur de sang et son glaive dans sa poitrine. Je m'en suis si bien souvenu que je l'ai toujours reconnu à tous les instants de ma vie. C'est une étrange vision, et cependant, ange ou démon, j'ai vu partout cette ombre amie. Lorsque plus tard, las de souffrir, pour renaître ou pour en finir, j'ai voulu m'exiler de France. Lorsqu'impatient de marcher, j'ai voulu partir et chercher les vestiges d'une espérance. À Pise, au pied de l'Apennin, à Cologne, en face du Rhin, à Nice, au penchant des vallées, à Florence, au fond des palais, à Brigue, dans les vieux chalets, au sein des Alpes désolées, à Gênes sous les citronniers, à Vevey sous les verts pommiers, au Havre devant l'Atlantique, à Venise, à l'affreux Lido où vient sur l'herbe d'un tombeau mourir la pâle Adriatique. Partout où, sous ces vastes cieux, j'ai lassé mon cœur et mes yeux saignant d'une éternelle plaie. Partout où le boiteux ennui, traînant ma fatigue après lui, m'a promené sur une claie. Partout où, sans cesse altéré de la soif d'un monde ignoré, j'ai suivi l'ombre de mes songes. Partout où, sans avoir vécu, j'ai revu ce que j'avais vu, la face humaine et ses mensonges. Partout où, le long des chemins, j'ai posé mon front dans mes mains et sangloté comme une femme. Partout où j'ai, comme un mouton qui laisse sa laine au buisson, senti se dénuder mon âme. Partout où j'ai voulu dormir, partout où j'ai voulu mourir, partout où j'ai touché la terre, sur ma route est venu s'asseoir un malheureux vêtu de noir qui me ressemblait comme un frère. La vision. Ami, notre Père est le tien. Je ne suis ni l'ange gardien, ni le mauvais destin des hommes. Ce que j'aime, je ne sais pas de quel côté s'en vont leurs pas sur ce peu de fange où nous sommes. Je ne suis ni Dieu ni démon, et tu m'as nommé par mon nom quand tu m'as appelé ton frère. Où tu vas, j'y serai toujours, jusqu'au dernier de tes jours, où j'irai m'asseoir sur ta pierre. Le ciel m'a confié ton cœur,
Quand tu seras dans la douleur, viens à moi sans inquiétude. Je te suivrai sur le chemin, mais je ne puis toucher ta main. Ami, je suis la solitude.